Kardom, neli kachinghon, khei longri, jutang jubat, lammet lamchong, pindeng sumpot, kachinghon kedo-an a-Karbi aphan, neli ahin pen ning kangsam lapen kurvangthu akardom pajirlo, kardom. Neliphan non malom, BJP atum, BJP IT cell atum, penang an neliphan nangningje, nangpu, ingcham singno, lapen neli kachepost ke neli haladak ketok ke neli pilo, caption kechetok ke neli Tezpur kedam, ahok neli Tezpur damvek. Tezpur kedam ta neli mental hospital along le neli kedam ta kali. Neli nahok keso kechelang dam le neli kedam kali. Athe hadak ne sopo akleng ta Tezpur si kecharli, lapen ne sopo akibi sitame Dorong College ke Tezpur si do. Dorong College Tezpur along si kecharli. Ne sopo akibi aphan si neli kachethondun hadak. Tezpur along ne sopo akibi aphan si kachethondun. Halaso ahut neli Tezpur Vishal Market along pen neli oso aphan bojar kekuridun along pensi neli photo nangchi-uthai phlep. Sita nanglitum si neliphan adai nangchitu nang. Nanglitum BJP IT cell kachekrong atum si neliphan adai nangpi nang. Athe neli ingcham kalipin pen nanglitum ingcham nangkebonai. Athe nanglitum ke ahokpet ke nanglitum ke. Nanglitum ke Orunodoi amen pensi nanglitum ke rat aphan kapamanghui. Direct BJP a-meeting pulote nanglitum along nangdun abang ave pu amen pensi nanglitum ke Orunodoi amen pen meeting phalote lasi nangpadundun. Athe kavedet arat atum ke 1200, 1200 ta nangchodengdun nangkoklo. Lapensi nanglitum arleng kachepa-ong. Lasi nanglitum neliphan kalili kalanglang, neliphan ingcham singno nangkipuji ma. Lake nanglitum alongsi nangli pap ke inghorji. Athe neli ingchampi kali. Neli ingchampi kali si neli longri longpat sungtanglo pu neli kachesong un thek. Neli ingcham kali si neli, ne kachesong angbong sitame, ne somar thek nangji pu ta ne somar aphan ne, kali ta ne somar aphan ta ne chelang nangponbom. Hem aphan ta ne chelang ponbom. Ne nuvet arleng neli ke. Hem le ta ne nuvet arleng, kachesong un ta ne nuvet si dunbom. Nanglitum ason ta ale aphan lo kali, BJP IT cell atum ke nanglitum ke ale aphan lo. Nanglitum APHLC kachesong abangphu atum aphan nanglitum jongdun theklo pulote, Tuliram Ronghang akehai sar along pen nanglitum tangka longji mene. Nangtum lahai aphansi nangtum keklem chotpo. Nanglitum BJP IT cell aphan ke neli ke, ne choi jeng ta klem herhe nangpherere. Neliphan kachesong, khei longri kachesong amen pen jongsi nanglitum neliphan, ne, pine ne, diya chohang nangji pulote, nanglitum ta neliphan diya nangchohang nangji. Nanglitum neliphan ingcham kali pen nanglitum neliphan ingcham mental hospital along kedam, la-an ta neliphan nangkipu apot, nanglitum BJP IT cell atum si nanglitum si neliphan diya nangchohang nangji. Sala, nanglitum kopilo neliphan nangmatha ke? Neli ke nanglitum aphan nangketok nang reply dun hai hep tong nangtin kok ma. Nanglitum pilo neliphan, neli nuvet inut abangpi Risika Milikpi aphan nanglitum BJP IT cell atum nangcherap un-e, bang ke bang kole nanglitum nangchedan ta neli nangpherere. Lapen ke APHLC kachesong ke neli ingtonte. Neli an akesung angbong ning ke neli ke joktang pongtangdet. Neli konane BJP apoisa neli chodunde pin pensi neli support, neli somar ta neli ke pacharli ning ke neli ke partangdet. Pulote neli kopilo adorkar kedo. Neli ke maduang ta neli ke pherere, athe neli methang ne jakong pensi ne somar aphan ta kapacharli, neli ke neli ning kehang pensi, neli ke non APHLC along ta neli kachesongdun. Nanglitum neli kalili kalanglang, neliphan nangkebok pensi neliphan nangpasangkokji pu ma, lake komantu ne ta neli sangse. Lapen labangso kesangse along ke, neli nuvet apharman neli kachesong kali. Nanglitum BJP IT cell along kedo Karbi atum apharman an ta nelitum chesongpon rapet. Nanglitum pilo neliphan nangmatha ke? Nanglitum BJP IT cell phi bison kro. Nangli ko-ansi kethekrelo? Konat amonit lo nangli? Nangli ke neli ber kali, nangli neli along nangchophonte nangli ke. Nangli kopilo kethek? Nangli ta jat thekthe. Nangli BJP along dunde angko nangli hem nangli rit do ma? Non BJP aphan rat atum kepahai pini. Kedo-an arat si Karbi Anglong, Team Karbi Anglong pu kachipulong ke kedo-an arat si kepahai. Ha? Kedo-an arat si kepahai. Neli kipudam ke lapu ho. Monit aphan ke 1250 pensi kenam kalima nanglitum? Orunodoi amen pen le nanglitum vote kenam kalima? Ha? Ahok kalima neli kaningje alam? Orunodoi amen pensi nanglitum vote kenam mati lake. Orunodoi meeting dunde pulote Orunodoi nangpipe thanpeji. Lapen kipitang atum aphan ta meeting dunde pulote than-et. Asubo do mati lake. 100% le nanglitum Orunodoi, Karbi arat aphan pi, Inglongso arat aphan pi pusitame 100% kipipe ta dolang non. Kodak lo nanglitum kipi pachetang-et. Nanglitum jongsi Karbi arat so arat aphan kanghon binong pulote aparty phlak nangne ke. Pi pulo nanglitum phlak ret ke? Aparty phlak nangne ke. Nanglitum aparty kephlak kalilang ma? APHLC amen pulote pipe, Congress aphan pulote pipe, ASDC aphan pulote pipe pulote nangtum aparty kephlak kalima? Asubo do netum along. Nanglitum ko-ansi kipi ma, nangplak dunvek poisa chopivek chopivek atum aphan ta, hala Orunodoi amen pen poisa chovek chovek atum aphan ta pini un-e. Nangli phi Bison Kro ke nangli ke Orunodoi apoisa ke chotchot kalilo nangli ke. Raimo Sakhi atangka ta nanglisi cholaplo. Nanglitumsi ingchamlo, neli le ingcham kali. Nanglitumsi ingchamsi pini nanglitum Karbi arat aphan mathathedetlo pu. Non Karbi Anglong arat kesung ihin pen, ihin pen akesung se non. Sungselang ma itum. Karbi Anglong arat sungselang pu he. Karbi alongle si nanglitum ingthidam thekchot. Nang ke non aron re pen ladak Sixth Schedule aron ateng pen, aron re pen akedodun, akeche kebe atum aphan nanglitum tharle un ma nanglitum? Karbi alongle si nanglitum ke tharle chotbo. Neli ke nanglitum aphan nangpherere. Ne chu ajeng ta klem her he. Konane a Simonto Kramsa ta ho, konane phi Bison Kro ta ho, konane Jackson Teron ta ho, konane amonit ta ho, konane Arthem Sing Teron ta ho. Neli ke nangpherere. Athe neli ahokpet si kechesong, nening aklong pen si kechesong. Konane tangka maha kechodun long aphan le neli ke pini BJP along aphan, BJP atum aphan nangkejong un kali. Ahokpet si neli nangkejongdun. Neli pini BJP atum aphan nangjongdunlo pulote tangka longji meme pule nangjongdun kali. Ne la-an akesung angbong sitame osomar aphan ne kepacharli, ne somar aphan ta ne pacharli bom. Ingchampi asonte chesong an ta thekthe. Ingchampi asonte asomar ta pacharli thekthe. Ingchampi asonte adon arap ta chelang thekthe. Ingchampi asonte jutang jubat pindeng sumpot virdet na puta matha thekthe. Ne pindeng chingthangthe lengta si neli arnivang ta damretpo. Seta neli Karbi akhei virdet na pu ajoine si pini pindeng sumpot kaiketa neli chingthangthe pensi ne kaiketa neli chesongdun bom. Nohok ta neli hithi borva kulat don rap hem chedam ta ne pindeng sumpot chingthangthe si dambom. Ingcham atum ke pindeng chingthangthe. Kaiketa lengta si doji. Nangli si kepangchamlo, nangli si kepangcham si nangli hem asor, nangli somar atum aphan anta nanglitum ke pilo Karbi pindeng pachingthang ma? Neli ingcham nang pi pulo Karbi pindeng, Karbi akhei pindeng do pu neli chichinidet. Nanglitum ke ingcham si nangli, phi Bison Kro ke nangli ke ingcham pakala, nangphu atarlok kave, nangphu keheno, nangphu arlo methang isi do, chainong isi do, phak isi do si nangli pini lahai neliphan nangkejong theklo bo. Neliphan, neli Tezpur along keso kechelang dam, laso asubut nanglitum neliphan nangvanpivek nang, jongsi nangvanpivek thekthe pulote neli ta nanglitum aphan nangsaiji, sodak pen nangsaiji neli ta. Pen nanglitum BJP along kedodun arat le Karbi, a-Karbi atum det le nanglitum arnam aso kali. APHLC along kedo arat atum ta arnam aso. APHLC kachesong atum ta arnam aso. Nanglitum cheparo kari, nanglitum BJP tong haiver chitim kong ma? Lake komantu net pen nangli pokhi kali BJP ke. Mentu tong nangkerem ne nanglitum chichinine. APHLC atum le nanghaidet, APHLC atum haiveri pu chematha nangne. Lake nelitum ta chematha un-e. Party ke pini do penap ave. Nanglitum hedi, neliphan non live nangkevang, nangkelangdun arat atum aphan, nanglitum aphan ning aklong pen nangchorolo lapen kurvangthu nangpajirlo. Nanglitum neliphan hala neliphan kalili kalang nang, nanglitum jongsi neliphan friend do pulote nanglitum lang anta. Neliphan ingcham si ingno methan kejor tho, methan kechongfu ta ho. Lapu an atum BJP IT cell atum. Hala neliphan pi pusi latum nangkejong ma? Non abangke neli chichini pame kalo athema ne ilitum Karbi Anglong MLA Bidya Sing Ronghang. Karbi Anglong Bidya Sing Ronghang tho, Bidya Sing Engleng. Karbi Anglong Bidya Sing Engleng kechoklem a-ot kechok, kechoklem a-ot kelangno kechokche ajoine halaso alam kepati binjunji aphansi neliphan masap sovet alam pen neliphan atum nangkangsaiji tho sodak pen, methan aso kejor abang tho, ingchampi tho, Tezpur keso chelang dam tho. Neli jongsi ingchampi pulote Karbi akhei sungtanglo, chesongdun nangpo puta chinine don atum kalima kalang. Nanglitum nangtok un thanon. Neli jongsi ingchampi pulote, neli ke pindeng sumpot ta chingthang thekthe. Seta neli arnivang ta ne pindeng chingthangthe. Ne lek che-irire, ne pekok che-irire, ne choi che-irire pensi neli kaita kachesongdun bom. Ingcham atum ke achoi ta chingchoi thekthelo. Ape ta chechinelo. Alongri virdet ta chechinelo. Ingcham atum ke alongle ta chejor-etpo lake. Chata chechinelo. Neli kopilo kechokche? Neliphan nanglitum ingcham pu nangkejong an he. Neli la ethe vet sari baroso. Monit ke, monit aphan ke Orunodoi ta sari baroso vet. Methan asomar ke namdamlote 6000. Kalima kalang Karbi Anglong arat atum nanglitum munthi ta. Kalima kalang sari baroso vet mati sari baroso ta ta meeting dunde pulote la ta pipe la. Lapen latum ekdom laso Orunodoi camping i, camping i, Orunodoi amen pen camping i, camping i ta la lang lang oi. Form pa fill up po, hang-et, hang-et po. Orunodoi form fill up nang, Orunodoi keronji pupo, hangponpo lason pensi. Kedun kangtung doi kali mati. Ha, neli jongsi kepangcham pulote neli kopilo neli arnivang Karbi Karbi akhei kesung along neli kechesong dun. Ingcham atum ke hem tot supo. Konane tovar si tot dam dampo. Ingcham kali li, Ingcham Singno nangkipu. Nanglitum neliphan nangkejong BJP IT cell atum tong kapangcham ma ne risi ka milik pisi kepangchamlo. Nangpherere neke, nangpherere. Nangtum nangphere tong chitin kong ma. Ne ahokpet si ne kachesong. Nangtum nephan nangkipu tun pen BJP IT cell atum nephan nangkipu pensi APHLC longri khei apharman kachesong tonkokji pu ma. Komantu ne pen ta ingtonte niki. Chinilo bo. Lake le ne chesong un-elo. Ne ok rengno detlo pote ne hem dojoi. Ne nohok ta dunde ne la-an ap political le ne kethek ra monit ta kali. Neke kethek ke just longri virtanglo. Itum apindeng virdetpo. Ejutang virdetpo. Pu ajoine si neli kachesong chot. Neli political thek-o abangpi ta kali. Neli political kachini-o abangpi ta kali. Neli kachini ke just elongri longpat virdet na. Pindeng sumpot Karbi akhei apindeng sumpot an akeme virdet na pu ajoine si neli ke kachesong chot. Karbi Anglong alongle an akeme virdet na. Non ta kepavirji aphansi nangtum jong hele. Nephan police amen nangbeng-oi ta ne pherere. Nangbeng-oi nephan. Ne nangjongdunji, ne pilo nangjongde tepo. Nangtum nephan nangjong ke nangtum tangka power chotji bo. Tangka power pensi nephan nangkebeng thek chirui bo. Ne pherere ne madu anta ne pherere. Athe ne ta Arnam aso. Arnam aso, anuten ta Arnam aso. Cheparo kari, nanglitum chepatang nakri. Nanglitum la BJP IT cell atum nanglitum chepatang nakri. Nanglitum akam ke lahenlo, APHLC aphan juang dun nangpo, sorsar dun nangpo, lalo pulote nanglitum tangka maha longpo. CM along pen tangka longpo. Achiklo bainong longpo pusi nanglitum nangkipu kalili kalanglang. Ingcham Singno nangpupo. Nangtum tong ke BJP IT cell atum tong nephan nangpu atum tong kapangcham ma, nesi kepangchamlo. Athe neke Tezpur si ne osomar kacharli ingse. Tezpur ke okol mental hospital ke dochot kali dak ke. Medical college do, Dorong college do, Tezpur college do, ason ason college do. Ne osomar lo pacharli ajoine si hadak ne padun. Hadak akleng abang hadak Tezpur Medical College alongsi non klembom. Lapen ke non la akibi abang same Tezpur Dorong College alongsi klembom. Neke ne osomar along chedambompo. Ne haladak nangtum nephan, ini tini nangtum ke-edit pen Tezpur keso kechelang dampo. Nangtum nephan nangtok ta nangpachobai lake. Nanglitum sa dai cheneng. Pi apot neliphan un-e pu tong nangtingkok ma. Nanglitum aphan neli nangpasang un-e pu tong nangtingkok ma. Anke nanglitum aphan dele BJP atum aphan dele nangthikpik le kalidet le. Anke APHLC arat aphan ta thikpik ke. Kopi apotlo nanglitum neliphan kalili kalanglang pon nangpu nang. Lapen Arthem Sing Teron, hamle ta ho kechekrong, a-number ta ho kechekrong, laso amen pen ingcham pipo po kaita. Theng kejor atum along, han kejor atum along nelisi poisa kachorong dam tong. Kodak atheng kejor, han kejor atum along neli poisa kachorong dam. Therak le nanglitum sala. Nanglitum nangpu heno ma. Nanglitum hala Muna Chauhan Terang kangton. Karbi arat aphan jumeme junono nangkangton. CM Tuliram Ronghang aphan kangton. Nanglitum lamthe si bang reply dun hai ma. Ningje dun hai ma nanglitum. Pini Karbi Anglong arat aphansi nanglitum pasung thekchot bo nanglitum. Pini development amen aphansi nanglitum. Konane ha Torte Langso, konane Arlong Chuhu, konane lone, kopilo do oho. Rong 22 ne arat aphan haladak non nangtum project amen pen kebi dam ke nangtum lake longle kejor amen pen kali ma nanglitum. Rat atum ta chechini prong mati. Inglong arat atum ta kilu le ketot prong kali hadak. Puruk puruk pen kedo atum ta. Kodaksi nangtum bang akhei arong nangtum ke etek am theklo. Lasi, Phibison Kro. Kalili apot ke ne haladak Tezpur Medical College alongsi ne kedam, lapen ke ne hadak Tezpur Dorong College alongsi kedam. Mental Hospital along pen Risika Milikpi keso kechelang pon nangtum rat aphan paklang thek nang. Lapen Risika Milikpi kosonsi kepangcham ma rat atum aphan arjudam nang along ra. Nidung nerai nerong asi aphan ta nangtum nang-arjunoi. Ingcham kali ma kalang ma, ingcham ma koson ma kopi amonit ma nangtum nang-arjunoi. Asuput nangtum nangpi thek nang. Komatne jongsi nephan ingcham pon nangkipu abang do pulote vanoi. Neli nanglitum nephan untik nangpusi kaphere si nangdodun joi chitin ko. Nangtum along hedi bang Okhomia asar lamthe do. Murkho logot torko kora murkho sin pu. Nanglitum along nangchedandunlo pulote nanglitum kamurkho asonthot si ne ta murkho lo. Laso apotsi neli nangpudundedet. Sita nongve ke lithu-ong la-an ke nangkipu. Karbi alun alam ta reng nangji pusi ne thekthedet ta lun ta lundunlo. Thekthedet sita chesongdunlo. Kachesongdun along ta nanglitum kechokche alam ke nangjongdun nangkoklo lake. Neli political thek-o pule neli kachesong kali. Neli ke thang kethek ave neli ke. Muthe neli ke lahai pindeng sumpot itum ajutang ajubat lahai kachinghon ajoine. An a-Karbi akhei Karbi Anglong an akeme Anglong. Athengpi athengphrang an an ador keso. Lapen an an a-arlong sangti keme ke-ong. Laso arlong sangti, laso athengpi thengphrang, laso alongle kanghon si neli kachesongdun. Neli ke nanglitum aphan nangke, nanglitum aphan nangkephere le nangkedodun joi kali. Phere re neli. Ahok neli so-arlo. Kedamtang ta nanglitum aphan neli kopilo. Nanglitum nangmek hini pen theklor. Bidya Sing Engleng MLA ke nangmek hini pen theklor si nanglitum pinilo. Nangmek majok theklorlo. Ta nanglitum lamthe si chejong hai ma. Kangsaiji pu hai ha. Nanglitum konatlo neliphan nangkangsaipo. Nanglitum aphan ta neli ta nangsaiji. Neli ingcham kali pen nanglitum neliphan ingcham pu neliphan nangketok apot. Neli caption an ta latum lar-et latum. Neli caption along ta neli kechetok ke Tezpur neli sopo kebi aphan kechethondun pusi neli ketok. Alangtum abang ke Tezpur keso kechelangdam ponsi neliphan caption along ta nangponaipi. Ne ke nangpherere ho, lapen nangpherere puta nanglitum jongsi kechok aron do pute nangtum nangphereji. Nanglitum thang akechok ave ladak. Lasi neli ke nangpherere, nanglitum BJP IT cell aphan nangli pherere. Nanglitum BJP IT cell atum ta jong hele nangli hemplang thomkep, ser ason rup ason do-et ta nanglitum ta ansi kecho. Nanglitum tangka ke-ot ta nanglitum atangka ke ser ason do-et e, isivet atangka colour ta. Lasi neli nangpherere. Pen pilo nangkerap lok thek ke nelitum aphan. Ison abang nangrap lok thek ason neli ta nangtum aphan nangkechoropi. Ahok neli, neli sopo pacharli, akleng aphan pacharli. Medical college MBBS pacharli bom ahut neli Doctor Tuliram Ronghang along neli penan aphan neli poisa pahangdam, neli hem asor aphan poisa hangdam, neli le ketoi kali. Oso si pai, bang bang ta poisa longhur kecharli atum aphan. Pine aphan do, CM aphan do, hangdam tha pu ketoi. Neli hangdamlo, neli hem asor hangdamlo, neli ke hangdam nangne pusi pu. Sita haladak nangpi ma, neli sopo aphan sikai isi ta nangpipe. 1 toka ta nangpipe. Kopilo, nanglitum aphan nangkero athai kedo ke. Chet ta neli nangro athai ave. Jongjong ne methang si ne somar aphan ta kapacharli. Ne somar la-an, ke la-an akesung angbong. Hem arleng avedet. Osomar lo pacharli angbong ta neli kachesong pipo si anivang, anivang ingtontedetlo. Lake nang neli pharman chot kali, nangli pharman, neli pharman, do-an arat apharman si neli kachesongdun. Ne inutvet jongjong aphan kali. Lasi ne ke nangphere dorde, BJP IT cell atum. Jong he nangtum cheplang tang nak ta nangtum ta angsong arlu krakre. Nangtum ta laso pirthe alongsi doji. Neli ta laso pirthe alongsi doli. Cheparo kari. Lapen neli ta mo APHLC adet ta cheparo ka-un-e. APHLC adet ta netum APHLC si haiverpo pu cheparo ka-un-e. Lapen nanglitum ta APHLC asong ke akai sita hai un-elo pu ningje un-e lake. Nanglitum BJP sorkar atum ta Karbi Anglong ke ko-anlo dak nangkehai ke. BJP atum ke kosonsi ente non har la ko-an bosor ne 30 40 bosor pen nangkehai Karbi Anglong. Nangkehaihe pen non nangkehaidet ke. Congress lok si nangkehaihe dak ke. ASDC si nangkehaihe dak ke. Ante lasonsi hai thor nangpo. Lasonsi hai thor nangpo. Congress atum si chari thor nangpo ke non. ASDC atum si chari thor nangpo ke. Nangtum BJP atum ta chari thor long dong chitin kok ma. Arnisi ke nangtum ta sunvekji, krepvekji. Lahai cheparo kari nanglitum. Pilo Buddha Timung ke ses ses pu nangpudun ke. Kopilo ses ses ke. Kopi aputhak si ses pu nangtok unlo. Is nangjinso meme ong ni. Pilo nangli, nangli heno nangmo kevangve nai. Nangli ta ingchamlo, inut ingchamlo, nangli ta Bikram Tisso, inut ingchamlo. Nangli ta sala. Pilo neliphan nangjinso meme ke, pilo neliphan nangjinso athai do ke. Neli ok ta do, an ta do. Sok ta do, sang ta do, pilo neliphan nangjinso nangpo. Ha? Nanglitum kecholong atengsi neli ta kecholong bo, neli ta monit bo. Pilo neliphan nangjinso nang ke. Nanglitum neliphan nangjinso duk, Karbi arat aphan jinso duk pulote, nanglitum neliphan nangjongje det noi, Karbi pipo. Hala Muna Chauhan aphan pi pulo chojong nang-edet, Bikram Tisso nangli. Muna Chauhan aphan chojong nang ke. Karbi Anglong ti CM Tuliram Ronghang aphan ke Muna Chauhan si, koson yong pute. Achoi kepangchoi pen pa-i pute, lahai ke pi pulo reply do nang-edet, neli Karbipi amonit. Neli Karbipi amonit aphan nanglitum pilo neliphan nangjongdun ke. Ha? Neli Karbipi amonit aphan pilo nanglitum neliphan nangjongdun ke. Pilo Bikram Tisso nangli nangkachong ningkan pho election pathu et tahai un-e. Laso aphrang BJP atum ko-an barlo nanglitum nangkepathu thelang. Non pini nangkehai ke. Aphrang pen tong nangkehai thor ma ladak. Remvekji lake, nanglipo akhi, nangliphu akhi kali lake. Nangli Bikram Tisso, nanglipo akhi dong chitim kok ma nangli. Election kepathu hai un-e pu nangnek choi nangne lake. Ako neli APHLC along neli kachesongdun ke neli ke election kepathudun lokji aphan ne kepathu pini kali. APHLC along kachesongdun ke J I Kathar sir mesen, J I Kathar sir kejapon mesen, J I Kathar sir along chesongdunlo pote longri longpat apharman kachesongdun along, pini longri longpat aphan pajok unji pusi neli kachesongdun. Neli ke Karbi Bikram Tisso akehai, neli ke monit aphan ne methan pu kepu kalidet. Methan pen monit aphan pamelai le, methan atum aphan si ador pasong monak. Monit aphan ke 1250 vet pensi nanglitum kebai. Nanglitum kebai kalima. Nanglitum election le ke voter le ke campaign ni kalima. Nanglitum Orunodoi kepi he Karbi api aphan, Karbi atum aphan kachinghon, rat atum aphan kachinghon pu tong nangli kechitin ma. Lake kali lake. Lake permanent asakuri kali lake. Chinilo bo. Nanglitum kachitin he. Karbi arat aphan jongsi lapu-an akanghon pulote phlak dari nanglitum. Lapen 1250 adim ke nanglitum 2000 pitha to, 5000 pitha to, 3000 pitha to nanglitum. Lapen pi pulo phlak ret. Lake APHLC lo pulote pipedet. Kachinghon binong pulote do-an arat aphan ta nanglitum phlak phlit nang. Pi pulo nanglitum phlak ret he. Nanglitum desi BJP sorkar along keklemdun long ma. Nelitum ta BJP along ta keklemdun long tangtum atum lo. Nelitum BJP along keklemdun atum ke nelitum ke an an netum ke chepaduk jirlo phirlo. Dorsing Ronghang aphan ta ke campaign dun long tang abang pilo neli ta. Jirlo phirlo kechepadukdun. Alangliphan pahaidet, MLA pahaidet nelitum. Pilo nanglitum ta toklem. Halaso nelitum keklem nelitum ke poli. Nelitum Howraghat along Terang arong ta. Nelitum APHLC keklem ahutsi. APHLC along non kedodun atum si. Hala BJP along keklemdun ahut ta nelitum si rat akai an kechivan et. Non neli APHLC along pini ke longri longpat sungtanglo. Longri longpat akesung along dodun nangpo pu. Vangdet pen ke ajat ta rong aphan thang a facility ta vanpi thekthe monit atum. Lasi BJP along le keklem ta BJP le keheno kali. Monit atum si keheno. Mo APHLC arat along tam APHLC pu keheno ne. Monit atum si henoji. Mo halaso ahut pusitame inut banghini jongsi dokok pulote. Non lason thakthak lo. BJP le keheno kali, BJP le keheno kali, nanglitum si keheno ke. Bikram Tisso Rongchitim. Arthemsing lake amo kevangve nai abang lo Arthemsing Teron ta. Arthemsing Teron pulote neke langselet piklo laphan ke. Nephan si ingcham si nonang pu-et, mo nangsopi along si ingcham nangchemanpo. Chinilo bo, nangtum. Lahe Teron asor nephan ingcham si nonang pu atum he. Mo nangsopi atum along si ingcham ke amen chevangpo. Haladak si ingcham cheman-etpo nangsopi atum si. Nephan ingcham pu nangpo kalilo. Sala. Nanglitum jongsi ahokpet Karbi arat aphan kachinghon. Ahokpet facility kevan binong pulote kopi pulo. Keche kebe atum aphan arphlung thekthedet he, aron re pen nangkedodun he. Sixth Schedule area dak ke. Sixth Schedule aron ateng pen pulote ladak ke nangdodun un-e, ladak ke inglong asodet si chedo unji. Pi pulo nanglitum chinilo ron ta chininedet ason. Nangmek kejang ason, thur thekthedet ason, burbedet, pi chohoilo. Nang Bikram Tisso, nangli ko-an bak ketheklo, ko-an bak kechinilo. Nangli ason son thakthak nelitum ta, lason thakthak lo, nangli ason thakthak lo. Nangli ke nanghem bo chelongle lang bo, nangsomar chepathe longle lang bo. Neli ke ne somar ta theulo. Ne hem ta pochelong-etlo. Ne rit, ne hem ne rit ta achojun achoku pirthe ahem angtar, arit angtar anta ne methang charjap-etlo. Keso ke-un-e angdeng angdeng kesung ta neli ke nangpho-etlo. Ne nepi ne lokhai, ne nengso pirthe aphan ta neli ke keso kechelana pensi, ne ri hongkep pensi chepame, ba ame kepachilo. Nangli la-an angdeng ta vangvelang, neli along nangphonde, nang somar ta thethelang nangli ke. Neli ne somar ta the-olo, nangli along, nangli neli along nangchophonde. Nangli lam nangningjidun ta ri, lahenlo last lo neli ke. Pen nangli ke neliphan batai si nangkipu abanglo. Akomen prekjam along komen nangchipidun nang neli pu. Nangli pilo neli along komen nangtok nang, nangliphan asonson monit ta nangtinte dak ke. Neli hem neli dung nerai keche aso buihup kalima. Nanglitum ajoine si keche aso ta builuplo. Ne hem ne dung nerai ta havar kehap ta. Nanglitum ke BJP atum ke chokche pulo. Arphlung thekthedet pulo. Nelitum ke keche kebe a area kali dak ke, Sixth Schedule area ke, itum Karbi Anglong aso det si do nangji pu ajoine si nelitum ke hodai ta chesong aphan hangkonglo ke. Voter list ta ingthan-oi pu hangkonglo ke. Pi pulo nangtum ingthan thekthedet ke. Kedamtang sitame aron pen chokche. Election nangpadop ta re-election thu nangji pu ajoine si netum pine ke, netum tong re-election padoji pu tong netum tong pine ma. Chokche pu ajoine lo mati, nanglitum lake BJP atum si nanglitum re-election ta bi thekthe mati. Aron pen tong nangpado ma nangtum. Dak ke Sixth Schedule area ke ladak ke pine, aron re pen ladak ke election ta nangthur longde. Laso aron pensi pine bo. Nangli jong hele nangchedan un ta neli ke nangpherere Bikram Tisso Rongchitim. Nangli ta ansi kecho, neli ta ansi kecho. Thangbak nangtum an keser ason do-et kali. Isivet an, a-an akelok angse. Muthe bara sang, joha sang pu aphan cho. Nanglitum ta bara sang ta cholonglo, neli ta bara sang ta cholonglo. La ne nangli nangchedan un lori. Nangli la CM baideo atum along, kache baideo atum along nangli kekandun pu tong nangli bhari putup norak ma. Nangliphan pilo. Nangli jong hele nangthak un ta nangliphan nangchophere chet chini leke. Pilo neli kejui ichot ke. Kopilo nelitum kejui ichot ke. APHLC aphan nangpahai no he, council nangpachari no he. Nelitum non konatlo nelitum kelang ajakong dopo. Konatlo nelitum Karbi Anglong arat aphan kerai ajakong dopo. Athe nelitum aphan council kachari ajakong do ma ante. Rajesh Teron Milik, nang hemlo, nang longlo, nang somar longlo, amen chevangpo nangpapangchampo chinilo bo. Nangtum nephan monit aphansi thang angcham kali, asingno kali aphansi nangtum ingchampo nangbonaipo. Nang longlo, men chevangpo, nang longlo nangpangchampo chinilo bo. Nangsopi ke ingcham chot kali, ari ta ave, akeng ta ave, ansi nangcheplang. Lapen napo ansi nangcheplangji, nangtum nephan napo an nangkipu di, nang Rajesh Milik ne ta Risika Milikpi. Nang nephan aphan bo ne nanghirji nangphan thuke. Nathe ne ingcham kali pensi nangtum ingcham asingno nephan kali li kalanglang. Nanglitum nephan jumeme junono nangkipudun bo di. Nanglitum ta chelang-oi. Nanglitum alongsi ingcham kedopo, neli along kalilo. BJP atum mentulo re-election padopo, lale charju dam hala Team Karbi Anglong aphan charju amoi. Nelitum aphan karju akam ave. APHLC atum aphan ajakong nangpinoi. APHLC atum aphan ajakong nangpinoi. Nangtum solai plangple lote nangri chirung-oi. Karbi Anglong boche thekthelo pote nangri chirung-oi. Netum aphan apor nangpinoi, APHLC J I Kathar sir aphan apor pinoi. Nanglitum keklem un-e akam, keklem thekthe akam anta pachun-eji. Pilo nangli kematha ke. Nanglitum si neliphansi nangkangsaiji pu ha. Ha ingsai moi, Bidya Sing Engleng, MLA Bidya Sing Engleng aphan ke. Mek langno choklem moi pule rat atum epahai kali ke. Pia sador arjudun pule rat atum pahai kali ke. MLA atum aphan ke dak train pasang tha 7 minute bak, 10 minute bak pule, pine kepahai kali ke. Te nanglitum kopilo keklem thek ke, nelitum arnivang atum ta media nanglang-un bom ke. EM a-program along, CM a-program alongsi duntoi duntoi bo. MLA atum ta hadak Hemprek hangdamdedet chonghoilo, pini arni anta. Hemprek bipolo vanvedet ke. Lottery ta, lottery atangka ta nelitum aphan karjuver kali. Lottery ta nanglitum along non mini BJP kepachemane. Halatum aphan charju ma, halatum si lottery pathu atum lo ke. Hala he nangtum non mini BJP pacheman he, HSDF atum charju amoi. Nangtum alongsi dolo ke halatum si, nelitum tong pathu ma. Sala. Lamplang pita nangjidun rathai. Nang phere ijin ko. Nangtum hala Team Karbi Anglong. Nangtum ruling sorkar alongsi dosi. Nangtum nephan nangkipu rinrin pen nangtum BJP IT cell atum nephan nangpu rinrin pensi neli nangtum aphan aphere chitin kok ma. Komantu ne pen ta nangpherere. Athe ne pilo ne pap kedo ke. Ne bang alongle tong chojor kechonghu ma. Bang asok tong kechonghu dam ma. Mate bang aphan tong ketheng kechok ma, aron re pen tong theng chok ma ne pilo pherepo. Nangtum ke un-e. Nangtum ke hem hongthu long chinghong lok. Nangmethang chiki apalong long chi ilokpo. Comment ke chotokdun. Nangmek jangdun ma ya kamali, Risika Milikpi ke. Arnivang ta longri apharman si kachisong kedun. Ajut ave ajeng avepin. Pini ke Phuloni. Atumi ke Sarupathar. Atumi dike, ogali atumi ke Diphu. Atumi dike Sarupathar. Atumi dike si ke Hamren an binong. Komat tangka lo lake, emethang tangka pensi netum kedam. Nangtum BJP IT cell atum ason ra mass joining tangdet tangdet ta. O mass joining tho, kehai tangdet ta mass joining re. Nangtum ke non election ahut ke non MLA election ke nangtum ke camping ta nangnelo BJP atum ke. Arong ta lut nangnelo, netum APHLC atum camping po. Nangtum ke camping nangnelo. Athe nangtum along ke monit si kevang tang-o tangdetlo bo. Arnivang si mass joining. 5 lakh, 10 lakh atangka nangtum ke khoros. Arnivang tangdet tangdetlo bo. Konatsi nangtum ke camping dam nanglang. Camping dam nangnelo nangtum ke, BJP atum ke. Athe nangtum mass joining kedeng, lok kedeng, lok kedeng, lok. Rat akam ke klemkle pin. Facility. Tangho, kopine tangho pu. Kechat ta rat aphan pi thekthe, arnivang mass joining kedeng. 500, 600 pen. Arnivang rat aphan nanglitum 500 nangpipo, 600 nangpipo pu laso amen pen nangtum mass joining kedeng he. Arnivang nanglitum mass joining kedeng tangdet tangdetlo bo, nangtum non MLA election ke nangtum camping pedet tahai po. Lasi hem doklimo. Netum APHLC atum arong arong dampo, camping dampo. Nanglitum ke nangdun nangnelo. Athe nanglitum ke mass joining si kedeng tanglap tangdetlo bo. Konatsi nelitum APHLC arat le kedo lang nanglitum si pon tanglaplo ke. Kopilo nanglitum kaphere ret ke. BJP atum pilo kaphere ret ke. Nanglitum kaphereji akam avelo ke. Pi apotsi nanglitum hala town committee election ta pado haihedetlo. Nanglitum si haipo mati bilo pulote. Pi apotlo pado haihedet ke lata. Pilo kaphere nanglang ke, APHLC aphan kaphere nanglang ke. Nanglitum si arnivang mass joining kedeng ke, nanglitum si kehaipo mati lake. Nelitum ke rong nanglitum BJP ke arat atum along nelitum poisa churung amde. Nangli nangkebok lang nangli pap chirui. Nangli thu ke lapu an nangpap chiruiji. Tongru tonghap ekdom hi ajo phe ajo. Ingso arhan si mo nangchilot setame nangkorjong dam. La-an ke nangli nangkebok ta. Konat nelitum poisa kerung dam ke. Kodak nelitum poisa kachirung ke. Sala. Khei apharman longri apharman ke chesong ta ne penan sakuri do ne penan. Akhi pensi nelitum ta chesongdunbom. Nisomar akhi pensi chesongdunbom. Rat along le ne tangka kachirung dam pen ne arnivang arnivang meeting kedun kali. BJP atum poisa pi 500 pe, 500 ta pipe. Therak therak re, BJP pen BJP pat mass joining padopo. APHLC amen enpo, BJP atum si untik untik mass joining dengpo. Chetherak tha BJP IT cell atum. Nangphere chitin ko. Oi, Phi Bison Kro, pinu ta nanghangri nangke. Sala nang Karbi kali nangke. Bongo Sena nangke, BJP sala. Nangke hala RSS nangke. Bihari Bongali nangke. Phi Bison Chauhan nangke. Sala, Phi Bison Chauhan nangke. Hala Jirsong Tisso puta chibi dari. Jirsong Chauhan pule chibi noi. Sala. Non nanglitum neliphan hedi konat pensi mane APHLC atum aphan keber longpo ma. Konat pensi latum aphan kipu longpo ma. Pusi nanglitum la achi chuvet alam. La-an ta ne kechokche kopilo kedo. BJP along kedun toy arat atum aphan ne methan pu kipu kalidet. Monit aphan te methan ador somonaklo pusi ne kipu. Pilo ne ke pachingbar dam ke. Ahok kali ma kalang. La-an ta la nanglitum la non ke camping imati nanglitum lake. Ke camping i kali ma nanglitum. Lasi mo la Teron asor do-an dak neliphan jumut meme junono ingcham singno nangkipu atum ke hala mo nangsomar alongsi ingcham ta vangpo. Hadaksi ingchampo. Non neke ingcham pu asonte longri sungtanglo. Pindeng sumpot virdetpo, pindeng sumpot chingthang nangpo pu ke neke matha thekthelo ingchampi asonte. Lapen ke haladak Tezpur keso chelangdam aprup paklang vek nang nangtum, paklang thekthe pulote nanglitum aphansi ulta ke sangpi. Kodaksi neke pangcham, monit aphan jahat tahai ingcham pu nangpu tabri. Chinglo bo. Ha? Neke nangchekrong un-e, BJP sorkar ke tangka poisa do apot phere nang latum aphan ke ho tangka pen namdetji. Mo pine pina apotlo pu ta neke nangpherere. Komantu ne pen ta nangpherere. Bang arloso ason. Kesung ta kachetong onglo netum ke. Kesung kachetong onglo, laso kesung ta parpelang. Ephrangsi nangkanghong kesung ke. Chechini ma chechinine ma Bikrom Tisso Rongchitim nangtum he. Phebison Kro atum he. Chechini ma chechinine nangtum. Kesung ke ephrangsi nangkanghong. Neli hem asor kopilo achethe vanglonglepo. Neli hem asor ke achethe vanglongsi rat asai klembom non ta. Neli hem asor aphan ta neli ke rat asai paklembom. Nanglitum ke pinanso pinanso ta rat asai klemkle. Neli hem asor ta achethe pavanglongsi rat achetai along ta neli ke kaiketa methang pindeng sumpot pachingthang thor pensi kaiketa rat asai ta paklemdunbom. Nanglitum mate nangpiso nangso aphan ta achethe pavanglongle tahai. Pini ne party along keklemdun long, khei apharman keklemdun long ta ne pina na atum ajakong pensi keklemdun long. Pilo nangli nangmatha ke. Nangtum case nangpiji aron konat penlo. Nangtum aphan ta ne ta case nangpi aron do. Neli ingcham kali pen nanglitum keso kachelangdam. Neli photo kachepost ong ta nanglitum caption ta nanglarpi phak. Lata neli ta nangpiji lata. Neli ta nangpiji ke nanglitum aphan. Konat pen nangtum ta case nangpi aron do nephan ta. Nangtum aphan ta case nangpiji. Nangtum yang aron re pen case nangpilo pote chethapdetji neke pilo kapherepo. Police atum ta monit ke, hi kali ke. Haladak aron alam pen chethandunlo pulote pilo jokjedetji pen. Nangphere pen ne. Kopilo neke choklem tap kedo ke. Kodaklo neke chokche kedo ke. Humson beta ho, therak re. Phui. Phui. Sala. Nangphereji si ne nangchetinkok. Nangtum ason tangka poisa aphansi BJP along kedun chotpo akam kali. Rajesh Milik Teron, nanglo, nangsopilo, kapangchampo mo. Chinilo bo. Nanglong men chevangpo hedi, ingcham kali nanglong na men chevangpo, chile burle, chile burle. Api aso ok cho-etji ne la-ansi nangpuji sala nang nephan aphan ingchampo nangpupo. Ne men chevangpo nanglongsi. Rajesh Tisso. Rajesh Tisso to ho, hala, pilo, Rajesh Milik. Nanglitum Karbipi aphansi nanglitum kalili kalanglang kejongdun. Hala kechokche bangphi bangphu to ha nanglitum chojongdun hai ma? Ha? Oi, Bikrom Tisso Rongchitim po he. Nangli hala ahok lo oi, Monjir Dilipi. Bikrom Tisso Rongchitim pen hala malo Humson aphan nening masi dokde pu nangkipu, ahok ne ta nening dokde. A-ot adur ke heno renti sala. Nangtum klemvetve, nangtum Karbi akhei aphan BJP along le do ta, Karbi akhei aphan pamesenji aphan nangtum klemdun un he. A BJP le keheno kalidet le nanglitumsi keheno le. Nanglitumsi rat atum, la inut banghini leader kachekrongdun thekthe, leader kachekrongdun atumsi keheno le. Rajesh Teron Milik nangli ke arta ta dotanglo ne. Hem dojoi noi pilo neli ne arta dolo putong khei apharman longri apharman chesong un-edet pe. Nanglitum ke nangphu kave atumsi kechondun her harsi BJP, mesen a BJP pu amen ta nangtum ke pa pinilo ke pa paluksondunlo. Nangmu chepavangvesi. Chorolo nangliphan athirsim tungjang BJP go back, ha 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 ha. Ingnek tha sala. La-an ingnek nang lahai atum ha. Mukrang Hanjang Rongchaicho. Latum aphan PGR VGR alam le jong-ik tha. Ahok lo PGR VGR pini arni ta latum klemhai ma klemhaihe ke. Karbi ahem asi kipridam, Karbi alongle si ahin, 18 bigha ta ho, 1800 bigha ta ho. Konane a bigha bigha Karbi alongle si latum kithidam. Pini haladak PGR VGR along keche kebi aso atum totplak buiplak ta arklung hai ma, ningje hai ma. Sala nangchedan un ta kehai lang therak nangve. Nangdim le chipinoi hala Bikram Tisso along chitim. Nanghong chutai longle hala keche kebi aphan chipi ponnoi. Dak Karbi alongle along pavir ponri. Nangmethang lapen project amukha ta chevanji pulote nanglongle chipi ponnoi. Sala. Borsing Ingti, BJP jindabad, jindabad pudun bomoi. Longkiri Rongphar, BJP, pilo lake, I don't care, labang choro lo. Thekpik si chitin laso Augustine Timung pu puta yo. Bhari kethek si chitin lo. Re-election alam ke chobai detlo. Pilo ke chobaipo, chobai be, ahok pensi netum ke chisong lo ke, re-election nang pu ke, nangtum si BJP atum si bibedetlo ke, re-election ta. Netum along le kebi ajakong dokok netum bi-et pu ke. Apower ke nangtum alongsi dolo ke, re-election bi nangji pu. Nelitum case pi pen pahai tangdet tangdetlo ke. Pi apot along bibidet ke. Nanglitum ke keche kebi aphansi kanghon. Bihari Bongali aphansi nanglitum ke, pini, asakor kedodun bo. Netum ke lapu kali. Nangli ke hi ipi ateng lo Karbipi akhei aphan methan pupu. Nangtum si hi ateng lo Karbi avi kechongsip atum. Humson Bey nang ke Karbi avi si nangtum ke kechongsip lo nangtum ke. Pilo neli so-arlo atum aphan diya changpo, neli je Jadhav Kro so-arlo atum aphan neli le methan pu ke pu kali dele. So-arlo atum aphan ke Orunodoi nangpi ta la-an anvet. Seta methan ke ador do-o pusi neli kipu bo. Majok keplang kephi atum ta methan ke namdam tahai. Ta methan ador sodak mati non. Pilo ne so-arlo atum aphan tong kejong ma. Pilo ne ladak kechokche ke. Ne so-arlo atum aphan jongje ke. So-arlo atum aphan ta khai ta neke. Nangpindeng chingthang thip tu sangmarli. Itum a-Karbi pindeng an kelang me virdetji pusi khai ta angkong. Itum alun virdetji pusi khai ta lun lam pensi khai ta neli japon bomlo. Pilo neli dak kechokche ke. Thebo thekthe noi. Choko chochi nang ta chi-ot thip nangpo ajoine lo. Hala, neliphan si so-arlo aphan diya chohang nangpo. So-arlo aphan diya kechohang nang ke Bidya Sing MLA Engleng le pachohang oi. So-arlo aphan bodnam kejo. Bidya Sing Engleng aphan pi apotlo diya pachohang hedet ke. Sala. Na BJP IT cell atum he. Pi apotlo diya pachohang hedet ke nanglitum. Sala, neliphan si ingcham tang ha. Mental hospital along kedampo ha. Nanglitum aphan si case nangpi, neliphan case nangpi kali. Nanglitum a-proof do nang, neli mental hospital along kedam. Laso a-proof do nang nanglitum. Sala. Ne chethan kong lo ke, ne ke thangta kethek ave. Thangta kethek ave. Thangta akechini ave seta ne kachechini ke. Longri sungtanglo. Khei virdetpo, longri virdetpo. Pindeng sumpot an akeme virdetpo pu ajoine si neli pini chot. Kachesongdun chotpo, neli arnivang ta hangkonglo. Pi alamthe pensi nang nangkangnekdunlo. Ruptabon ke. Mar Bikram Tisso aphu ave bondi, guys. Aphu avelo lake, ahoklo, aphu ave monit lo. Lasi neliphan ta nangpu theklo ke. Te neliphan kopilo alangtum kechokche nangtheklong, kodaklo neli kechoklem dam chokche he. Methang adhorom ta chelangponbom nang pusi neli. Karbi adhorom ta pachingthur nangpo neli. Sele arkli ta neli kaiketa video along bang nangpalangdun nangpo. Neli post ponbom. Lapen ke methang adhorom pado nangpo. Itum Arnam asok ke lasonsi tok nangji, Arnam aphan lasonsi bipi nangji pu ta ne paklangponbom. Nangtum akeme atum kodaklo nangtum he. Karbi arat aphan pachingthurpon kehangpon he. Nangtum ke tangka ajoine si pini kechondun prochot. CM sir mo remkok te nangtum ahem ta damde. BJP remkok te. Tuliram Ronghang sir along ahem ta damde nangtum ke. Nangtum non ko si tangka power dong ko si nangtum ahem kedam chot. Chinilo bo. Dak malom ta lason thakthak ke minister raman tang bang dolun non ahem dam bang do ma. Dam bang ave. Money power chot lake, cheplangri. Lapen mo hedi, Netum det le kevirji kali, nangtum anta nangvirdun rapetji. Cheplangtang nakpik la Bikrom Tisso amonit le ahir kedo. Sala. Har achek aklek klek angchin, akuko angchin nangnak amat. Sala cheplangtang nak re. Kalili alam kalanglang alam nangkepabontap nangtum methan sala la Bidya Sing Engleng alam patu unji meme mama pulo bo. Laphan bisar sedetji meme mama pulo bo nangtum ke. Inghonji di inghon pame kanoi. Bikrom Tisso rong chitim. Lapen konane Jackson Bey pulo ne komatlo ne neke chinta chini-o-e, lahai monit atum pen ke alenten ta ave, adorkar ta ave, ako nang ta nangne neke. Lahai monit atum, ha nane Rajesh Milik to, adorkar ta ave. Pen Rajesh Milik chematha noi, nang long ke ne arta dolo mati di, thilo te nang long si ne men chevangpo, nang supilo kepangchampo chini bo, ingchamlo chemanpo, nephan nangtum ingcham nangkipu apot. Lapen hala Simonto Kramsa, nang neliphan ingcham kalidet pen ingcham nangkipu apot. Lapen konat koson mi Adhon Sing Tokbi pulo ne kopilo ne. Laso arleng hai ta ingcham ponsi nangketok. Lasi ne ingcham kali pen nangtum ingcham nangponai apot ingcham singno ta nangtumlo. Athe ingcham atum ke longri virtanglo pu chesong thekthe dei, anivang anivang khei aphan kematha ke meeting dun thekthe dei. Nangtum ke hai he he. 2022 asengkan ke neke pilo, 2021 ke neke BJP alongsi neke klem abang pilo. 2022 election lo ladak ke nening hanghedetlo, election nangbi ta ladak ke komat aphan lo nangkipi, Bongali aphansi ladak ke ticket pironglo. Bongali aphan ticket kipi ajoine nening kedokde ajoine si neli ke APHLC alongsi klemdun, ne chesongdun Karbi arat aphan. Pen BJP along dobom ahut ta neke Karbi arat aphan kamatha si neke BJP along ta kedodo. Hala dak ta. Neli ke ne methang ale aphan kali. Ne methang ale aphan ke klemdun kali. Ne methang ale aphan choklemdun pulote nelitum ta sakuri aphan lok le mathadun, contract aphan lok le mathadun pulote netum ta contract te long ta haipo meme. Nangli pilo nangmatha ke. Nangli sona pok lana, nangpok kachelana dun. Nangtum he, BJP IT cell atum ne video langle te langle de noi te. Pilo nanglitum aphan palang toi ke. Ingdoi chor noi. Neli ke nanglitum video ta nanglangdunde, nanglitum ke post along ta nangtokdunde. Nanglitum nanggianji bi chetchet tha, nangli photo rok chepado chetchet tha. Isi ahima do nanglitum ta. Orunodoi pen methan pilo pangbar nangke, Orunodoi ke pipi pulo, pachoman medet ke. Haladak BJP team Karbi Anglong lapu pini MAC kethur pen hailo pu pen. Haladak constitution alo odong semi ketang ke BJP arat aphan itum chelangchot pu putong ke, kipu ma. Do-an arat aphansi Karbi Anglong arat aphansi itum langpo pusi semi ketanglo bo. Pi apot nangtum phlak rat ke non ke. Kipitang atum aphanta nanglitum a-meeting dundelo pute nangtum thanpet ke. Lake nanglitum chokpiklo ma. Sunaina, Sunaina Timungpi, pilo nangli kangnek meme athai do ke. Sala. Ot langno kechoklem atum amo kechepavangve sala. Nanglitum akam ke lapu heno ma. Lapu-an avelo ma. 15 years nangkachari let pen lapu-an avelo ma. Pias ador arjudunlo. Train pasang tha pupudunlo. Lapen non mek langno chepaklanglo. La-an avelo nanglitum aphan paklem toi ke rat atum ke. Chupu haihelo latum ke tangka chudun longbomle lapen alangtum si a-student tangte tangte le Bidya Sing Engleng student selo ke lahai atum ke. Sala, nangtum nephansi kalili kalanglang nangkipu. Nanglilo Bongo Sena ke, nangli ke Bongo Sena besi dun ke, Jadop Kro. Jadop Kro lo epo. Nanglisi Bongo Sena lo. Nanglisi Bongo Sena aphan kepathe, anong kepathe atumlo ke. Lam cholong athai ave-onglo, la Bidya Sing a-Bikram atum sorong chitim. Hala Bidya Sing Engleng jumeme junono hala sorlo atum aphan kalili kalanglang kevitap 30 lakh tangka padam, Karbi arat atangka kepadam. Chupu thai nangli. Komat nangtok unta to. Kopilo dak nangli kipuji ke? Ha? Kopilo nangli kipuji ke? APHLC atum ke aron pensi nangchesongbomlo non anta. APHLC atum aphan apor pinoi, rat aphan kelang ajakong pinoi, netum langji ke. Pen cheparokari, Bikram atum sorong chitim, BJP hai very puke cheparokari. Congress atum ta lason thakthak nangkehaitanglo, 15 bosor nangcharitanglo. ASDC atum ta lason thakthak nangkehaitanglo. Latum ta 15 bosor nangcharitanglo. Lasi nanglitum BJP atum ta hai very pu chitinri, lake nangli pokhi kali Bikram Tisso. Lapen nangli det le Arnam aso kali, APHLC along kedo arat atum ta Arnam aso. Congress along kedo arat atum ta Arnam asongse latum ta. Rajesh bhai, Bikram Tisso album acting telo ma? Album ta acting ting pehela so monit actor ma lata. Bikram Tisso ta actor ma? Bidya Sing Engleng student lo bon lata. Nangtum nephan nangcherap rinsi, laso abangpi arnivangsi meeting kedun, arnivangsi BJP aphan nangkejongdun kechokchelo. Lapen longle kechojor along nangpadisturb-dun pusi nangtum nephan nangpadojoiji pu ma? Dojoije, dojoije ho. Nangtum det le kachesong thek atum kali, netum ta chesong tang atum, ako pen ta. Chinilo bo. Pilo, Arun Terang, Arun Timung, Lipkis boy puke, pilo Lipkis ke. Lam ningje te nangjedun pameka dei, nangtokdun te nangtokdun pameka. Dak. Ahok nangli kipu ta, Rajesh bhai. Bikram Tisso ke methan arme lo, keng un-elo pu ahok lo, Langpong lelet, Langpong along le thap ta keng un-elo. Methan arme ke. Methan arme binong lo. Tissopi, Asopi, Ingtipi, Ingti Katharpi. Bikram Tisso, kilu go back. Ahok lo oi nangpu choro lo kurvangthu. Amo vangve than asonsi tok nang. APHLC long live, Sir J I Kathar long live. Choropik ano dei. Nangtum a-comment ne dopik anlo. Ne porhi un-edet anlo, nening kekang ajoine. Neliphan kalili kalanglang ingcham sing no nangpaman-et. Tezpur ta dampo. Athe neli osomar hadaksi kecharli kedo-et. Tezpur lo. Hala Tezpur Doron College along kecharli pen asomar kechobidun atum anta aphu heno tong Tezpur kedam damlo pe. Therak vangve sala. Hala Tezpur along ne keso chelang dam apot nangtum long thekthe pute case nangpi sala. Therak vangve do nephan nangkipu ta ke hai. Nangtumsi kepangchamlo, neliphan thangta aphu tar, aphu keheno kali pen nangtheklong pen. Nanglitum nephan kalili kalanglang nangkebokta pen nangtumsi kepangchamlo, nangtum aphansi Tezpur nangponpo. Oh, neliphan nangphere noi pupedet ke Humson Bey, neliphan nangphere noi pupedet ke. Nangliphan nangpaphere toite ke. Punoi ning no na, nangli ta live vangoi, ningje noi neliphan, nangse goi. Pilo nangliphan nangphere pola, nangkhi pen tong ne, nangtum BJP IT cell akhi pen tong neli mobile kechethap ma? Hari kethek chitin koklo. Ma hari kimi chitin koklo. Nangphan nangphere pu ma Bikram Tisso. Nang ta ne hem ason thakthak akeduk amonit lo. Ne ta nang hem ason thakthak akeduk amonit lo. Nangphereji akam masi ave. Pilo neli ingcham ke, kodak lo ingcham, puna paklang, kodak lo ingcham paklang ke. Konane tong lengta tong kejai damsi lo ma. Konane tong lengta tong kedam relo, nanglitum neliphan ingcham puna kepu ke. Arnivang ta neli pindeng sumpot chingtang te pensi neli nahok ta barbar bo. Kodak lo ingcham ke. Ingcham atum Karbi apindeng chingthang lo pulote ingcham lo pejalo ma. Ingcham pulote ha bojar bethe betha si to damlaiji ahin, lengta ingni damlaiji ahin to damlaiji he. Therak therak re sala nangli nangkipu ta ke hai. Sala nangli methang si kepangchamlo. Neliphan nangkejong abang si kepangchamlo. Nanglitum si ingchamlo. Ingcham. Humson Bey si kepangchamlo. Sarpimar atum aphan ne methan kodak lo puke. Arju pame katha. A video arju pame katha, nanglitum lang pame katha he. Therak mek afidet sala. Ingring re. Sala. Bidya Sing Engleng a student sala BJP IT cell Bidya Sing Engleng si nangthan tiso nangthan ling, nangthan ling lo bo. Nanglitum aphan phala si, lasi nanglitum amek kepangro lo bo. Mek pangro mokha, mek sudo, mek riho, mek rangkap. Neliphan si kalili kalanglang nangkejong. Kapangcham tho, kapangcham ke nanglitum lo bo. Neli ingcham asonte, i nanglitum along BJP atum along si poisa nangcho-en si rat aphan chojordet pa he. Neli kepangcham asonte nelitum havar kehat. KCS hem along kichen nangpi ke neli hem asor amen si nangkelelo. Neli hem asor si keklempo pulo. Risika Milik pi ke APHLC pu, ne hem asor aphan klem dari pusi nangpu. Nelitum le klemdet ta un, sita neli choipo la anvet 21 lakhs pen ke ne khei chepavir-i neli ke. 21 lakhs pen ke ne khei chepavir aphan neli bor-i. Nanglitum asonson ke, nanglitum ke lake, nangkhei chepavir-i chok tahai he la anvet atangka pen ta. Neli ke nangne lahai tangka ta, neli ke chevoi pha. To, neli ke APHLC along si klemlo apot, neli hem asor aphan ta paklemkle lahai ke pu neli ke. Ahok neli BJP dhon si pidunde neli ke. Laso order. BJP atum aphan ne arju ta lake ahok puji lake. Neli le jongsi lapu-an ne khei chinghon he pute lahai atangka poisa pensi neli ke. Pilo ne an kesung, ne tangka ave poisa ave. Ne osomar kapacharli an kesung. Anta ne lahai atangka anta ne keteng ne pon. Pichoipo. 21 lakhs atangka ke choklem voi vangji. Khei ke 21 lakhs pen kereng-i-edetji. Ne laso rat along ne choklemdun pen. Ne laso atangka ajoine pen ne APHLC okangpo bhada BJP along dunji pulote lake ne kechokche nai abangpi lo lake. Ne keheno nai abangpi lo lake. Lasi neli ke lahai pap kam choklemkle. Jumeme junono ako me nanglitum nangtokdun un, anangtokdun. Neli nangpedodun joi kali. Seta neli ke, hala caption nanglarpi phak pusi nong beta nening kejangje. Neli kechepost ke neli ke oso, Tezpur oso along kachedam. Pen ne Tezpur Vishal Market athengno si ne arjaplun, laso photo along. Tezpur Vishal Market athengno arjaplun ke oso aphan brush, Colgate, kasu, jangthu, harlung, pima kenam tekang si ne hadak Vishal along ta kedam. Nanglitum unji ma, ne osomar along chedamlang. Arnivang, arnivang meeting kedun, APHLC atum meeting bilo te neli kedun. Unji ma nanglitum? Nanglitum epilo tangka ajoine si neliphan ingcham pu ta nangkipu bo. Pini nanglitum neliphan ingcham nangsingno nangpu APHLC atum nangjongdun longlo pulote nanglitum ke mane haladak CM along chepamedam longpo tangka nangpipo. Nanglitum nang dorma do. Neli ne dorma ave, ne ke ahokpet longri khei aphan kachinghon ajoine si neli ke kedun. Chinilo bo. Nanglitum non la methan pen, hala BJP along kedo arat atum ta langthekji. BJP along kedo arat atum aphan ta ne ke methan pule ke, kipudam kali. BJP along kedo arat atum aphan ta methan ke ador so-o ta itum aphan ke 1200 vet nangpi. Pusi ne ke ador kom ong lang itum aphan ke monit set le la an ador kekom pusi ne ke kaningje. Ta methan ke ador sopik. Monit aphan ke ador pakom hek pusi ne kaningje. Lake nangtum kipi binong kali lake. Orunodoi kanghon pen scheme kali lake. Nanglitum election campaign aphan lake. Athe election campaign aphan puke dak nangthekdun lorlo. Election campaign kali puson te nangtum kanghon nahok pulote BJP, APHLC, Congress, phlak phli lo ke nanglitum. Pirapet puke. People lo nane phlak re ke. Lake campaign aphan pute nangpudun memelo. Vote kenam ke nanglitum ke lake. Ahokpet ke. Vote kenam kali pulote APHLC atum, BJP meeting nangdundedetlo pute APHLC atum lasi nanglongdedetlo. Ahokpet nangtum Karbi arat aphan kanghon binong pulote phlak phli de nai. Pilo phlak re ke ante. Thekpik si chitintin lo bon. Chapring si lahai atum jamhor ta lang-etlo hala. Jadop Kro lo epo ta chapri. Arta avepin lang. Chapri oso si nangtokon thekpik chitinkoklo. Bhari. Hem la palong long tot-ilo. Lasi bhari ketheklo. Nangphere chitinkok sela. Longsing Tisso, nanglitum jongsi sorkar larji BJP along dong tungte pulote, nanglitum sorkar larji pulote nanglitum haivekji mane pu nang arju nangne ke. Nanglitum ta chikirla noi. Haipo ke anke. Pi apotlo chikirla thekthedet ke. Nanglitum he, hala Bibison Kro nephan nangke, nangliphan ta neli arjulong ho, neliphan ta nanglitum BJP jan atum ta nangkethan abang do. Nangli ta Graimo Sakhi atangka 5000, 5000 apoisa chodet pu. Nangli ta. Chobai ma ahok ma komane ke phodok muka sorno nanglang unbom pulote nangtok untha. Kalima kalang ma. Pilo, Reyes Teron Milik, nangli ta Khonsing Rongpi le EM dobom asonte, Khonsing Rongpi pilo na, BJP si dobom jilang dini, pilo neli ke dopo. Khonsing Rongpi ta nephan pilo nangkepithek ke. Neli Khonsing Rongpi along ta cherapdunlo. BJP dobom ahut ta. Ajat ta nangpithekthe. Seta Karbi pu amonit aphan ke to, dak Howraghat pen Karbi nangkethurlo apot aphrang ke neli ta bang hem asor atum ta lapusi support lo apot neli support dunlo. Ta halaso Khonsing Rongpi along kedodunlo ta nelitum methang jongjong aphan ke nangpipe ajat ta. Seta halaso rat aphan langno, nelitum methang kematha mesen ajoine si kelang chot mati, non ta dodunbom atum ke ante pilo kevan thek ke. Non neli APHLC along vangjuilo. APHLC along vangjui te BJP atum klem thek nangpo ke. Pilo kevan thek ke ante. Pilo neli Khonsing Rongpi along lok le chokha le neli kedodun kalidet le. Khonsing Rongpi akhi le neli kecho kalidet le. Pilo nanglitum kevan thek-o ke. Kepavirlok nanglitum non. Pudamlo pulote chemathatha nanglitum asorkar ke. Kedotang anta pachirui tar thangse. 30 department ta kevantang. 30 department ta pi apotlo non pachirui phak ke. Non ke longle kejor, longle kejor, development amen pen longle kejor si nangtum keklem bo. Rong arat aphan pahangjo, pahangjo. Amek ri mek lang. Hala dak Kheroni along kedobom akeche kebi to han tharli amtha he, PGR, VGR along he. PGR, VGR tharli tha ladak ta netum Howraghat havar ke hatta. Dak ta nangtharli tha. Un ma nangtum. Kala, chumalom nephan. Chobaidet. Nangmen ke cham amen lo, amo vangve amen lo chobaidet puke. Nangmen binong chibi na he. APHLC go back. APHLC go back. Nanglo go back ke. Nangphan nangpupo. Sarpimar atum ke nangphan nangkebisarpo. Ningcham kali pin pen ningchampo nangkepu apot. Therak mek ave. Hala nephan nangkebisarji asarpimar atum ta lang pame kanoi ne video ne kopilo kaningje. Orunodoi poisa ke 1250 vet si nangkepi. Ta mun methan ke ador so pikpikpo alam si ne kaningjepo. Tum monit aphan nangpi un-e ma lapu-an ador keso. EM CEM atum ne ke ahem pato, ahem chikim tangdet tangdet ta patong phun. Ahem chikim tangdet tangdet ta patong phun ningke ke-undet bo. Karbi Anglong arat aphan pi apotlo lang un-edet ke. MLA Bidya Sing Engleng ta 30 lakh pen arloso aphan chonam-i ajakong do bo. Pi apotlo Orunodoi poisa 1250 vet ke. 30 lakh atangka ke rong kep aphan le, rong thomkep aphan le 1 lakh, 1 lakh pi ta tovar ehong ke meji 1 kilometer, 1.5 kilometer atovar ke arfilling chethok ta me-iji. Pi apotlo lahai tangka ke nangpipedet le ha avive nangchoklem-et ke. Nangdelangno ne si dak nangketokdunlo Birsing Ingti, Borsing Ingti. Nangli nangde me-o asonte dak nang komen nangtok un-edetlo ke. Nangde me-o asonte nang nanglang un-dingpo ke. Bang aphan ade kelangno lason nangketokdun pi akaron lo. Cho, jindabad punoi pi adorkar lo, nephan jindabad ta nangpu nangne. Neke nangtum ason ra, ale aphan keklemdun kali. Ekhei reng nangji, pindeng sumpot cha nangji, jutang jubat ingcho nangji, edhorom ingchoklong nangji, edhorom chinghon nangji, kaista lasi kematha. Nangtum ke poklana, nangpoklana atum, nangtum ke. Nanglitum he, neliphan hala ingcham pu Tezpur keso kachelang dam pu laso apot he. Caption nanglarpi phak pon nanglitum aphan ta neli ta nang ingsai so dak pen. Lapen ke, hala ne video lang oi, Orunodoi ke so-arlo atum aphan ke 1250 vet ta methan ke ador sopik pusi ne kipu. Methan ador so ha sose, itum aphan pilo nangpi un-edetpo. Itum a-vote an ador keso bo. Lasi kejutsi live kedamlo, non ephong MLA election vote ador keso nai ke, APHLC a-vote henlo ador so nailo sangmarli, donmarli. BJP a-vote henlo ador kekom nailo, people ador kekom pulote latum ke, haidetlo pulote longle jorlipo. Khei aphan kepavir aphan pasunglipo. Ekhei aphan nang an pinelipo, Karbi Anglong longle nangtharlilipo. Ekhei aphansi. Lasi hala APHLC a-vote ador keso ke, APHLC le haidetlo pulote, Karbi akhei ta rengdok rengni dolongpo. Inglong alongle kedo atum ta rengdok ne rengni pen chot kilongpo. Lahenlo neli kejutsi angdeng ke lahenlo. Neli matu aphan nanglitum aphan nangphereji akam masi ave.